Rohelinen. Ui, kun paljon rohelista tulee. Vaatte, kun se on rohelista alles. Missä tähät? Wait. Ha? Punainen? No, wait. Valke? Valke tähät. Oh, no niin. Valke. And then we're green. Rohelista. Vaatte, panen valke oppi siihen peale. Wait here. Vaatte nyt. Missä nyt? Mis värvi soovitte veel? Kõik värvid on seal, okei. Okay. Orange. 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 No, Christopher, palun. Okei, okay, go. Ready, set, go. Everybody. Christopher tahab ka mingit häkki. Send stamp. Christopher, mida ma selle käega nüüd tegema? Teevad, mis tahavad. Mis ma tegema peas? Wow. Võtan nüüd nägusid, et mis me nüüd siin inventime. Tentel on sellest kahes parvest ka veel vähe. Pintsid pole, ei ole hullu. No, stampi stamp. No? What you got? Huh? You got something? You make it animals? No, mis meil siin meil on? Siin on meil mingi hobune ja... Ja nüüd panen see stampi siia paperile ka. Näe sellega, vaatsin. Näe, look! There is a dolphin here! See ei ole värvi. No, proovi siia nüüd stampi. Jaa, duplit. No, ei, võta see nüüd tagasi. Vaata, kus tuleb elevant välja. Vaata, näe, elevant tuli siit. You want to put a stamp on here? Stamp it here. This and stamp. Look at the dolphin stamps. Wow, here you go. Making some animal stamps. Yeah, tip, tip, tip. Oh, elevant. See on hobune. Ütle hobune, Christopher. Ütle hobune. Spentsi, kas sa oskad öelda hobune? Ütle hobune! See on nii ametus. Ja vaata, see on selle, et lõikad selle tegevuse pooleks. Ujumise või mis iganes sa tegid. Vaata, kui mu sünnipäev oli kahju, et mulle jääb sellest väli, et oleks ka saanud teha. Jah, aga vaata, sul peab on asjad valmis, et sa ei saa kuskil nagu otsima minna. Jah, no mul ei ole seda kohtegi. Toas ei saanud. Jah. Näe, juba otsin mingid uut tegevust. Oh, can you stamp? Stamp, this ja stamp. Oh, wow. You need more stamps? Oh, see little bitty. Kes see on? I'm out of... Who's that one? I'm out of stamp. You're out of stamp? Yeah, võta open õige pidi kätke. Võta nii. I'm out of color. Oh, you need more color. Red one, you're coming right up. Oopsie. I want yellow. Oh, kollas ka vaja. Okay. Ütle kollane. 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 Sinine. Ütle sinine. Sinine. Selline hall toon on siin kokku. Okei, Christopher, ütle sinine. Ütle sinine. Christopher. Sinine. Nii. Red. Ütle punane. No, red is that red. See, punane. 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 Okei, Christopher, ütle punane. Ütle punane. Punane. Okei, go. Orange. Orange. Ütle orange. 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 Eesti keele kool on meil käimas siin. Texas eesti keele kool on käimas siin. Ja Elena hakkab tegema. Roheline. Ütle roheline. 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 Ütle palun. Palun. Christopher, ütle roheline. Väga tubli. Mis sa nüüd ütled? Ütle aitäh? Mis sa ütled? Mis te ütlete, Spencer? Aitäh. Okei, palun, palun. Now, go! No! Look, I got this tiny baby one. Valge. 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 Okei. Christopher. I'm blue. Jul on juba sinine olemas. Ütle valge.
Valge, väga tubli. And blue. Ütle sinine. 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 Väga tubli, Kristoffer. Ja that's sinine. Sinine, kaks sinist on meil. Vaata, seda sinist ka. Okei, nüüd on kõik. Elmo. Elmo? Elmo. Sinine. Okei, go. Nii, värvivad. Meil on jah, Texas Eesti lasteaia kool käimas praegu. Värvide õppimine. Ma võtlen, seda tahtama küll. Mul on meil lapsi juurde vaja. Ja me Austini ja Tallase ja San Antonio ka siia kutsuma. Värvitund. Tahad veel utsa paperit saada? No, meil on üks tugevam siin veel. Stampi tahab saada. Pane jah sinna uue peale. Ui, vaata, mis siin on. See on shark. Wow. You want elephant? Elevant? No. Hai kala? Shark. Eesti keeles läks Helenil sassi. Hai kala, ütle hai. Hai. Jaa. Mis see on sul? Shark või? Shark. Hai kala. Proovi siia. No, see on puhas, vaata, kus tuleb haigala. Wow, vaata, kui värviline haigala tuli välja sul. Spencer, kuma hobune? Hobune? Ma tõi veid hobune? Pumpsti! Wow! Yeah, it's okay. Can wash it off. No problem. Pärast peseme puhtaks, okay? Nii. Tähelen nii, et me toome siis siia opis sulle. Toote mulle eesti keele koolis. Okei, you ready to go wash off? Okei, Seba, ütle head aega! Head aega! Head aega! Ütle head aega! Kristoffer, ütle head aega!